Онур! Даусым шықпай қалды ғой. Онур, сені естімейді, сені. Қалайша? Сезім бар жерде сөз керек емес. Менің жүзіме қарап сөйлей беруіне болады. Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Біз бірге күресеміз. Сен де менің орнымда болсаң, осылай жасаушы едің. Нәзік махаббатты жыр еткен түрік кинематографиясындағы үздік ленталардың бірі өзге тілдегі махаббат мелодрамасы.